Adam Mickiewicz, Do Matki Polki, wiersz pisany w roku 1830. O Matko Polko, gdy u syna Twego w źrenicach błyszczy geniuszu świetność, jeśli mu patrzy z czoła dziecinnego dawnych Polaków duma i szlachetność, jeśli rzuciwszy rówienników grono, Do starca bierzy, co mu dumy pieje, Jeżeli słucha z głową pochyloną, Kiedy mu przodków powiadają dzieje, O matko, Polko, źle się twój syn bawi. Klęknij przed matki boleśnej obrazem I na miecz patrzaj, co jej serce krwawi. Takim wróg piersi Twe przeszyje razem. Bo choć w pokoju zakwitnie świat cały, Choć się sprzymierzą rządy ludy zdania, Syn Twój wyzwany do boju bez chwały I do męczeństwa bez powstania. że mu wcześnie w jaskinią samotną Iść na dumanie, Zalegać rochorze, oddychać parą zgniłą i wilgotną I z jadowitym gadem dzielić łoże. Tam się nauczy pod ziemię kryć z gniewem I być jak otchłań w myśli niedościgły. Mową truć z cicha, jak zgniłym wyziewem Postać mieć skromną, jako wąż wystygły. Nasz odkupiciel, dzieckiem w Nazarecie, piastował krzyżyk, na którym świat zbawił. O matko Polko, ja bym twoje dziecię, przyszłymi jego zabawkami bawił. Wcześnie mu ręce okręcaj łańcuchem, do taczkowego każ zaprzęgać woza. By przed katowskim nie zbladnął obuchem, ani się spłonił na widok powroza. Bo on nie pójdzie, jak dawni rycerze, utkwić zwycięski krzyż w Jeruzalemie, Albo jak świata nowego żołnierze na wolność orać, krwią polewać ziemię. Wyzwanie przyszle mu szpieg, nieznajomy. Walkę z nim stoczy sąd krzywoprzysiężny, A placem boju będzie dół kryjomy, A wyrok o nim wyda wróg potężny. Zwyciężonemu zapomnik grobowy Zostaną suche drewna szubienicy, Za całą sławę krótki płacz kobicy I długie nocne rodaków rozmowy.